Ja uopšte ne vidim da on i šta. Stojite, galije carske, sputajte krme moćne, gazite tihim hodom. Opelo gordo držim u doba jeze noćne, nad ovom svetom vodom. Tu na dnu, gdje školjke san umoran hvata i na mrtve alge tresetnica pada, leži groblje hrabrih, leži brat do brata, Prometeji nade, apostoli jada. Zar ne osjećate kako more mili, da ne ruši večni pokoj palih četa, iz dubokog jaza mirni dreme ščili, a umornim letom zrak meseca šeta. Stojite, galije carske, na groblju, braće moje, zavite crnim trube. Stražari u svečanom opelu nek otpoje tu gde se vali ljube. Jer hoću da vlada beskrajna tišina i da mrtvi čuju fuk borbene lave, kako vrućim ključem krv penušanjina u deci što klikću pod okriljem slave. Zato hoću mira da opelo služim, bez reči, bez suza i uzdaha meki, da miris tamjana i dah praka združim u stutnjavu muklu doboše daleki. Stojite, galije carske, u ime svesne pošte, klizite tihim hodom. Opelo držim, kakvo ne vide nebo još te, nad ovom svetom vodom. Gledao neko od vas film Odiseja 2000, da se ja malo sad našao. Stari, Kubrickov 68. Da, onom planetom, početne scene, jel tako? A
Nemoj da mi sad zamerite na ovom poređenju. Čisto zbog malo ovog lepog sunčanog dana. Ko je gledao? Znači imate scenu, planeta, tamo neki krater, neki majmuni su tu, jel? Sad jedan od njih uzima onu butnu kost, tako. I malo onako, ne znam, dosade malo luka po onim drugim kostima, da se malo jače, one kosti počne da odskaču, ono udari između ostalog malo sa punom snagom, onu lobanju, ona se rasprsne i šta se sad dešava, on diže onu butnu kost u vazduh i urli, jel tako? Evo reka otprilike, jel? Šta to kaže? Pa majmuna nasao prvo vojnika, a onda čovjek. Mala šala. A dobro. Ne, nisu generalno u početku shvatili kao žalu, pa je bilo ovo što mi ovde imamo prilike da vidimo na Krfu, to je esencija. Bez nje nema opstanka.